Happy Sabbath. Nkumwendete. Amatunda naliko lyakaguni nagoletera. Mbeke mono. Ndero ni chiro nacha. Mbugule tiendagira ya nega. Tukanda abakwanira ntara useke chire. So Yesu kamwambia ewe mwanamke naomba unipe maji nikayanywe. Ndete nkwanira igere yenda mama. Ntonkero ogeto cyandike. Akenene sana kyagerire. Twasoira ubutaka yini sana. Wono rero ne chironde every Saturday ngo cyande chire banko bahora kindengo ko. In fact umuntu ora cross no mu Africa bwate kimwe chi handbag. Kere handbag y'ikiremesa yoro $1 is $10. Uyo nda cross gabwate chi phone cases abegete akane chi space isatu. Uyo ndo koboye kwane gabwate chi t-shirt. So ndete nkwanire igoro yenda mwana. Okay? Ege ntonkere tubwate asaba usi nande ngo kwana rumwe mu busi igorire busi omanyeta ba busi nato kole bintu bito. Ahandi omuntu okongire o interact n'ekikabira kinde ase emyaka yane ahandi ogukinia abana bono kero nali gukina kale nga kieri eito tata agamanyite ng'omu muromo nene ka chire university onyori bemeremo bone family yabirire abagusi ebamanyite ng'omwana oyo moka kabichokire abandi babichokire otobwate egento gekorukunga communal success. Umwana nye kubwata abana ikomyo yo more successful. Abandi ne batanya gukora emirimo. Bono mamu mino na tato mine gasi abo no kogote. Bibono mna my oldest brother. Umwana tato monene number 1 out of 21. Ega hasi ya my brother no ko make sure abana bamwabo ba somire. No ko make sure abana bamwabo na lingi professor ali Nairobi banyorere chi school. Yani my brother nyasaye namurangireti. Ega si my brother no ko make sure n'abana bamwabo babiri successful. Tumanye wo chaga iga America abana bantu bali twanyorere abana gaiga. Umwana firstborn kinga akoyugo musibo. Na ande kale kero umwana firstborn yasirire family yale gotayangi family ngima yasirire. Because umwana firstborn ata succeed tinero wenta succeed yabwata abana bana. Lakini bono egente kijya tolete iro butaka busi. Abayikoyo kero ngukwana n'abayikoyo bali gotebunge kero musacha nyomire aire mukae agenda kuchake family yawe kale bolinga onye kuiboletwe na mamu mino na tato mino yomo abayulu bayino babayire school omubwate iko opportunity ngiye kogera abagusi intuto tagete toteberere gusabura umwana oyo mu kibese toteberere gusabira umwana oli ogokora emeremo abandi bayikaranste nande abana abayibuli baba mama lende bali India 80s abayibuli bali India 80s abayibuli bali India 90s bono abandi abayibuli bandi bali India 70s that was part of a culture yo mubusi umwana oyo moka bichokire abandi bonsi they will be fine bone culture manya twanyimo kiri twanyeretre ga America umuntu bwata abana bamino ga America no le ga ega hasiba gutigirete Kenya yaba boli gose yaba ibintu binde abamatekero bakure batigirete umwana oli first born oso umwana oli abayibuli bakagerete nga nabwate kibese haya yamba tebe story ndebona se yandi ngukwana true experience nimba to moirione kero twali gukwana linde tugachaka gusigikaniga ntoyibwana no moirio yo tugaetana yani tuga disagree n'abantu bago disagree batana
Omoirio ibono no alega galingi nkaka na yego chaga kera chali kawaida kwa mukaribisha kwa mukonyo oseto sa kunyara moiri agaseto ekero twachagite gusinya n'egento gete nkuru opinion yane omoirio yakamenya kombuli nga gwakagete America ye na ibye kugucha konyebera agaiga uwakaite ngana butugucha gutaka emyaka yonse ndasiba amache tingireka because this statement iyo enanyetebe to 5 years ago was a 16 level. I remember it every week. And the statement iyi ngutaka iye inyore every week elinde nchake go focus on my family. Akamboli nga ogwa kagete nga no twali chikobera muna Kenya tunya gutaka omuiri oyo mbole tigo no muiri kera abana batagwate school fees narwa kera akarwarite orangeri nga nindwarite tumaibese kere bintu bitakalibiya olika nga kini gento gete tumachibese ke ingonto mera chibese nginambiya mono baba Vivian mbiya mona soko nganja bono muiri oyo ono muiri one manyo muiri oli bono inche those days emere mongo kora nebe iza chinde etatu bono watiga abana bawo watiga kugura amalimo watiga kiregento kwanye kosomeri umuntu abana omweli umuntu yi abana bali bakubichoka bago umuntu igagucha ugocha n'abana okubichokia abana ugocha bamenya kuroro umuntu akubuli umuntu omonene omuiri okonyukurira abana school fees tali ngari gokoirane yari kwali kumurwere fees no muiri elinda abana bakoleki basome amanya okubuli nga wokwakagete nga tugocha gutaka obuguma bwito bwensi ayeliri kwali gokonya omuiri oyo nkwalengerere tinga ogwatagite babero butakayi aya abantu bali mukagire mino nga nayo successful abantu bali mwakagire nga abana banyalebe ni customer go chabali ndare customer maskenda ndare customer ya ndawa chiri okay achiri so nkwalengerere tinga igote tokonya abairi ababao nga bagenderere ko bero butakaime uwakaite nga abairi abo ko bakonya na baro bagocha bakole kibete ni anali gote nga abantu bali balenge bali successful mwana uli omino manyire nga nabwate chibese abantu bali bono tutebe no enabarayi abantu bali ali gusiba amanyire nga nyalebe nkwenyarali ndete muligereria abana babo abantu bali balingi nga nabuva manyire nga mbuya bali egenta abantu bukiabereta abantu bali abange ebatigite chi family cyabo bakagenderera kogokia abantu bande bakagenderera kurwera abana babande chifisi bakagenderera kwagachira abantu bande chinyomba iruka bagambya aba okonyora umuntu agokora egente ilinda asikwe lakini bantaba bakageire ko ba successful mbabwati bwa matebiya na mukaye mbabwati bwa matebiya na munginoye no mugakoye wose mbabwati bwa mate na abana babo onyenkenya abantu bali successful wono okonyora nichi made bali yete barochinga bono bayikerere bana babo bali kubundiswa rugwa bana babo bali kubundiswa busa twali ukwana n'umusubati getagonte umwana wa 17 years old nganera akurugera ngakimukurugera umwana wa 17 years old umwana wa 17 years old gesawe neterugera uyu umwana wa form 3 inki ukurugera umwana America wa form 3 ayengina ayise ngayikonyoro orarwara lende orakulende umwana yechikomenya mwabandi nguchikomorugera anyway back to the point abanda baba kagere ngababwate bari successful batiga chi family cyabo batiga abana babo bagenda bachukulira ikibese linde bagoki mama linde bagoki tata linde bagoki abamate bona ayo monyete noro chibuna nkoli ikibese yechiro lerembe we ali ngindorose lakini bono ntikita abana bane nyomba kurusa 11 mpaka bono ndega yankorosi chibese umuiri amanya gocha osema amanya wantinga ya pena yenkwenyarore kara tumere nyarebe chibese umuntu uri gutumira chibese era arire nabana baye umuntu uri gutumira chibese ere nero gokoba abana baye mpaka school nje because indemere mulioka lioka nabantu ngunya wakana bankobera abana nje because indemere mulioka lioka okoruga timbo atinzo umuntu ndige tokorugera abana iga abana bamaiti koruga kwarare iga abana bamaiti kwabusa bono
abantu aba neglect abana babo in the process yokoro kinga they were doing well embo ne ligere libiya inchuga iga America abantu bali mumenyete emeremo abantu bali mumenyete emeremo kidabo iroka nursing abantu bali bwate emeremo ki group home emeremo eliye kwala kidabo ki nursing home emeremo eliye gote inga liba kwale kwenda nyomba yawo kani nga yaya abantu bali muri registered nurses LPN CNA home health aid abantu abange mutigita abana nyomba boka lakini chibese kirimo konyora oikaranse litukeli molige linga chibese chichonse pina bere nkonyora nga ichigo tuachire konyora nga abange chibese kirimo gukora chi nursing home chibese kirimo gukora chi warehouse chibese kirimo gukora chidabo toilet bana bawo vacation toilet bana bawo baragere dina bana bawo mbali kubika bikoro tobiya bana bawo to bali kireti mwalimu lakini musubati omino ko mutomera chibese ngomwana nali mirige ntogetegete toma ngomwana nali mirige ntogetegete toma kwanya gutoma urochiga alibona abantu banali ko bahoroki urochi muntu oyo nali ko bahoroki atarachaka kupaka oyo begete ekwerende chisi chikesi olwe mebuko oyo emebuko yaye yonsi $10 okay anje nondega aya ono aye chibese kiri kwakolera kidabo inkenyo guchibeka wachibeke pesa chibese kiri kwakolera wachituma guchikenya abana bawo ngo kina bale abana babandi mutigirita abaleri na ubako batibongira abandi mutigita abana abandi ne chikazi ni cyabo cyatibongira chikazi ni cyabo ono eboli ngaki abana aba kaanga kibago chakobonya ikomenye temeremo chibese cyo konyoro gosomeri abana bamino chibese cyo konyoro wura malimo kanuira ne chinse cyo nyoro bere na abana baho tokonyoro nande ikiye kogera intoba usi tokogendere kibwe kwibule tuna mamu mino na tatu mino mukayiburu abana 8 mukayiburu abana 21 mamu mino na tatu mino bakabasomi ikiye kogera toko chaka kogenderere egente kigikoro kunga communal success kibwatenda mwamu Onorocho muidio yo no liko ntebi gomna ogwa kaite nga toko chagotaka mburuma itibona iga igwete nga nenda mwa nga ogwa kaite nga nayo chakobeta chiri aibika nga kinde tachiri onye nkoni bintu echiro nga kyure tachiri onye go clock in and out tora chaka biasara byao lyure bya koroseri chibese ekero muidio yo naho ntebi nganeye mbura garuchi nga ande tachiri lakini tinde tachiri muidio yo ne tachiri tukomanya nga ki konye penina ne chira koni konye nemereme bera gukora konye gintu ka chirenda America aruchi nango kolime ensere na baruchi nga nonye nere nemereme bera gukora na baruchi nga bese nkisa iniga iga nga kyabu mwango gontebi nga wakaite tugoche gutaka nande kero gukonya abana bali baba muraba mino na abana baba subati ba mino ngina agendete ko batainga nigwe tubine togo kwanira because turi kwa mwana beso taramusomera turi kwa ngina chibeso taramusomera nga kyuta beto musomera ruchi nabugeta 5 in the morning embo yansunyo ntirerero yero yalinga yani mpaka magoko nacha kwikaransiga alime akirenya sani mbwa tegali nga kyuro chinda abana bamusubatu imintu chibese timba wa musomo nga kinda abana bamumurumi into chibese timba wa musomo nga kinkwa mumurumi into chibese timo somera nga ya chibese chinakolere temero baikaransa n'abana bali babatebi nga yanti inoge kukwana ige ko tebeka etenga mugocha gutaka bakwana igo nga numuki bakobeka abana lakini bamenya kuroro baleto bwamato bobe asa abana warore oyeboli rero nguranyore ka accident igali egotuome ngora gwakanire nyoma musubati uyu mino gutumira chibese go Kenya mumuru uyu mino gutumira chibese go Kenya na gutumira chibese akane nyoma nubwate life insurance nubwate chibeso 70 ogocha gwakane nyomba America tebwati mabera Nairobi tebwati mabera oraru Nairobi uru Mombasa ali osomenyete ogende ochiko kobera gusi no survive onya igo konyora chibeso okonyora watumira abairi bawo aya egento kende abasacha abagusiba nalete mono abasubati bonongo gukora bale lakini abasacha abagusibone kine kigento mutangaine ko invest na mamu mino ko invest na tatu mino ko invest na abana ba mino onye kwa nyomete mukao ngo kolale emirimo wachakire family yawo nga kyuko imuko chikogoro bolimo na musubati mino nga kyuko imuko chikogoro bolimo na mumro mino nano no maite nga abantu abamo mbali kuigwana no maite nga sibling rivalry neroro no maite nga gente kinge cha kurwali buna bone bintu byakongire
obole muka golete Kenya kanto okoenda nchikurwanirira obole muncha kwa abana babane ga America obole makubona na mumuro mwabo oire chibese kwali gokonya omwana oga igagende college kwa nuchi no ine bikobe birabete diba kwali gokonya omwana oga igagende college anga bono togwakanira abana baitu chi college diba kwali gwakanira omwana agende college gaiga kwimo kichibese ai wasomia abana ba mumuro mino kwimo kichibese gwakora invest na tato mino wakora investment na mama mino na musubati mino na bamuraba mino kwa ira chibeso okorete emirimo talinga chibeso bwate ebiasara chigo chabuna na Walmart iga na Hilton talinga chibeso chikugochera koraire kwenda wa clock in and out wokonyora chibese kwa ira chibese chiri kwa invest na abayiri bawo lakini tubwati nsokobera na abana bawo oracho irwe nursing home ngocha kokorore nursing home oracho chabimna lero kwa rwalire abana baba ombacha bacha gukolenda because bona chibese chia okonyora chonsi nga yogotoma inko gotoma haya egento kende enda mwamu nere kogera abantu barabataka onye koro omuntu otabwati chibese onye koro omuntu olemeire onye koro omuntu bwate chi stress enda mwamu oko osobongo yaira libaga liri kwale ko chakolenge libintu bya magenderero byagotebye ibintu binde byao byagotahinga bono peni na gari igana wachaka kurigererio obobe bwane ngakagete kwanya gonsabera ngegento gitakomobera umusacho egaki atakumutiga mukae gaki atagocha mutige yani bono liba gokorengeria onkorera ibintu bigonkonya on support wachaka korengeria ibintu biragere ebiasale bibyane bikoleke bisaleke gwo occupy obongo bwao nenda mwamu yikero yo occupy obongo kwamenye kororo kwa rwara kero kwa rwalire matuko makege myaka ebere buno bono moirio yekero ka kintu gisa komobera arwale omuntu amanye kondangiri nganyale borwalire inki kiamo rwali isi nenda mwamu ya occupy obongo bwae ochaka korwara amarwaire bono ereta bwati positive outlook nande tukanga mangana ali antebete ngananyebete na hinchini tindanyeba nande moirio yo tindegeti tuchikoli mesemo because liyote liambekerete ne liyote lia diabetes tingo kolemere monchandeke ngokonye gosomia abana tingo kolemere monyeli ne ntabwati ntalengerete kende yonse omanya gocha gwaikira America omanya wantainga wakaite nga 20 na butukuche ko babataka emyaka yonse ngabono na into twachirega umuntu ago gukwanire amangana amakongo oyo no muntu konye bwi sacrifice it eli ne liyote lirasende ne liyote lirasali nande muntu oyo kende nke tukuchiko ikaransa tokwane bono no ino gosonsorana kuri mwali gotayanga muntu musonsorana kero wakwandira mangana getaso muntu obere ga gokonya umuntu yiga gocho kurusyo rote banga kinyale betite mangana ayo warore igento kende ebibe bitoko kolinda mwemu yetubwata yabana baminto yaba amate yaba sani yemeremu enda mwamwe yetokanga abana baomba korochi ukaite ngabana mbakorochi ngano bwatenda mwamwe abana baomba korochi orochi na akori nabe rampaka ibikoro byomire anye neta chirinda nganonde gaiga ibikoma bigocha kuoma wono manyanga ebintu ebi bigotigera ontigera agatigera onde onye gokubundisa abana bawe bitina abana bawo no bawo chakogenderera bitina wono okagetenga abana bawo babiri successful mpaka banyuome bachake chi family bamenye guchaka ibitina biri kwale gokora buna kwale gokorera basibati bamini bamenye guchaka gokora ibitina bachake gokorera bamura bamwabo abana babawo ibolete babere batato onyole bakurwana bono teliko bangampeni no kurwana musibati umini gosomo ebose muamato gosomo ntokolete tegaiga bona abana babawo kagete ngamba korochi ebinte byabwati abana bawo so be careful ebinte bingocha biri byabwati abana bawo ebinte byenda mwamu konya gukwana boso konya gukwana kwanya gukwana utachali tikende yonse utabwati asante aya mwanya bantu kakira nyasambi yamonekero umuntu agokonyire chakira abayibuli uroche bagakoibora bagakogonki bagagukinyi ukagende school kala akira no ina abayibuli asante prioritize abayibuli bawo make sure abayibuli babwate insurance make sure na abayibuli bawo nkubatomere na $50 na $50 kora ali Nairobi batomere buno konyora kwa okole umusani onega ntebe tinga lenda abayibuli bawo uno kwenyara onye gokwenyara na chidora isano lendo muibuli na chidora isano kero mutinyi onye gokoyerinda ne chiringi 10 lenda mama ne chiringi 10 bekera mama insurance akera abayibuli baombia mwa
abantu bali bagokonyire kwaikirasi kwaikire kirutalinge kwenyana tiga kubatenga omukaite ngantu ali ushakuru gutakaini tiga guchaka kwenena because ikera abana babo bacha gokina bachake guguchanda nabo gucha kunyora nk'abantu bali nakonyete anindo chimba kolete mbabwati asante nande gento kende sabera abantu amaya kikwaro ruro montabwate biasara ebi bino byanembwate biasara gega igasi ya utali ukongiyemeryo osalie biasara sabera abantu biya sabera abantu kibagokora kinyare kubasesenia egento kende tiga gusali chinsa chinyinge kugamba peni kurunyando chibere inchendo ite nyando chibere emyaka yane nemyao abayuli bane nabao emyaka na chita America nenga nonye no muidi oyono oche emyaka goseneta na akorire ogonte inga waka ite nto gotachirika umuidi oyoro chochire bono iga nanche na chite kale nto kolengana umuntu ochite igoro no yocha rero mo kolengana igotalingana amasindano tole tiga gusali chinsa chiao kunya kugamba umuntu okokole ibintu byaye because ne chinsa chiao gusali tiga kunya kugamba abantu mwikaransa n'abantu mwagamba peni n'iki video kingokoraga iga live ibintu video kingokoraga iga live njiro abantu bandi kigokonya umusubati narunda ngireti iri nabatebe tinga ki chaka nonye ne biasara nonye ne byo go clean iri chinasi nchibwati chinsa chigo clean chinyomba chi doctor nchibwati nyo insa chigo clean chinyomba ngabatebi genda asomenyete igo beke nonye ne lisakara ngonde natete ngabusirwe nyomba umusubati oyo mukuru gaiga oli Minnesota akagenda akabwati advice iyo akabeka chisaini bono gante etinga ko clean chinyomba iga 200 300 litko enyomba yemo kere nyomba erengiye buye iga between $200 and $300 nyomba enene umusubati oni ganyi gwete ngokwa na amasase n'amachuma igo bono nyego ngochaga iga kwanyoranga na kwandrege ntu getali gokokya toko genda wachi wikaransa asigite kwanya gusali chinsa kukahamba peni otigire ikyali gokora natige kinali gokora ndaba kwanda wachaka kugamba ko occupy kubiko obongo bwawo maito obongo bwawo bonge binege kombe kwamenye kuyirege kombe kwabeke ubima obeke kombe ke ubi oicholi ubima ene ubi iro bongo bwawo beke gento obeko obongo bwawo ne bintu bire fresh tigo occupy obongo bwawo na peni na no muntu omenye to bongo bwaye esabali ayere ngao kolege ento kirago konye gusekira konye family yawo abantu ababanduru chitwe bonspia barayire abandi n'ibintu bagokora abantu bakonye gukwana embarambamba akonye kuminyoka abantu konye gukwana bale konye kuminyokale nabura nyore inere byasare byaye uruchi bono urekaranso nye gukwana embarambamba yere n'ibintu byaye akale gokora umenye gucu ikaranso ngambe inje n'ibintu byaye nenkale gokora wone boli nangaki chinsa chinga nangaki ogosali kugamba abantu yabona onkole nabatenga lere endamwamu tebasago goswaya gosali chinsa endamwamu negentekere sana na lere mbeo yangita embeo yengite tegaiga nkoro ndosi chibese mwaro chenire tabana bane vacation chibese na chitigo cha koligiga embeo ndorose okole byasara onyole chibese uragireria abana bawo goso urwera abana nimbata abana babere college umuntu ndo ikarasta hange muhiri yaroche inbox yante nkantumere chibese yanda baro kichiro ere chiri ento soge tiembeo yari ngendoro anda bonko baro kibotambe ngaki tali ande nkori kurusi chibese chinga muntu ndatebe ngayo bwati chibese chinyiri kubwo muntu no tuli no mugakaga ibirogo ebikoikana no chibirogo no tokubeka toikana nsaga alinde emebuke oro chibona no ndega ne chianga chiane chiange chin chianga chia baiseke antoli mu bwata abana baiseke arali chitashikie chiange chi arali romo iseko yo nansi chiange chi era na chinao ni chinyinge sana echi chiange chi era na chinao ni chinyinge oyo no musibati oyo chokobeke bire ebinde bibire chidora isano lakini onye kora America chidora 10 kobekera shipping ebinte byoko birigi wholesale wacha gokeye mariyo kwakora magori kwa on ikinege ntukebye kero uchikorara otibo motu arali moiseko ono nje nonde gaiganga saine ene sabuni yo wesibya obosio
sabuni eyo wesi eyenshi abata amaguta nara abantu banchite kabisa omwana oyone araka mwise kaka kanaka ikini cyanga cy'abana nimba ate nebintu lisa central yagurete ibintu yango ndabeka lisa central yagurete chiko bichi cy'abana bayisiki orocha ayenebi kobichi abana bayisiki chistoking echimbegetega biskati ono ebine bintu bye biro chikes omuntu yabwate space renga yemo ibere isato ebintu bye chikes byoka oyo ne t-shirt yakon choka oyo ne chibag choka andoro chigabe gite chibag echi chidora 10 warali eunumo aba Africa egali chimesa isato emewuko yoka ochime wuko no ere gami ya kabisa no yo no miya kabisa orocha me wuko no era umuntu yabegete yoka chigali isato. Do you have any African print bags? African print, yeah, like the African fabric like that. No? Okay. Huh? Yeah, no, somebody wants African print. Yeah, you know the one like the African fabric. You don't have that. Yeah. Orochi, oyenichi bag choka. Huh? Hello. Oh no. Motora embego tonyegalia gotagenyegalia. Embego goita. Orochi, gari no mpagetiga. Oh no. Umuntu ondera amanya goteba ngayaya enubwate karatoa enubwate karatoa ebyasale ebyo embere ndorose igo minto dibaga togoteberera endamamu tiga goteberera endamamu yokupa ebe esoe ebege donda sobongo bwawo norochi no nebikoba byomire pa kibese ndete usiga iga someli abana ekinde ngendere ki vacation ekinde naka nenyumba kibese okuligira isi no muntu oli abantu aba cross kibese egenteke mabande ni socks cyo kababwate abandi ni chirong cyo kababwate abandi ne ndagera yo kabakon kero umuntu akoni ibintu byaye so toke anienda mwamwe nembe tiakorora umuntu minu ga okole gento gwachaka kugoikaransa kurwana nyogoko abandi mwikaransa noye nabana bawo kwagambia abana bawo iguro ya mumurumino kwagambia abana bawo iguro ya musbatio mino abana bamba kuligirire timba gotegererete ekero ka ogucha konyora noye gwakure tigire abachokoro bawo otigire abachokoro bawo bakonya kugambana kabe kiafunga nkyo gotebya abana bawo ondete yo tari kweligeri mono kwanya kwa abantu bandi kibese gotigita abana bawo baguchandika yasaye oyo